Dokmoka OC Nilomoni Malakar aphan voreng anghoi pen ingthanvek nangji pusi APHLC atum kehang. Sangpi Mariam Rongpipi ahokpet akangsai kelongji aphan Dokmoka ahithi along kachesong. NGADA 2022 Rengma Naga Annual Festival kapaman ponji aphan RNCS atum kachesik. Assam Yarudya Mela 2022, organized by Assam State Rural Livelihood Mission at Diphu Club from 28 September to 1st of October 2022, where you may get self-help group products like handloom, handicraft, ethnic goods, etc. Please visit from 10 AM to 8 PM. There will be cultural program at the event, so all are requested to come and enjoy the puja cum cultural program, food and many more exciting event. If anyone wants to perform in the program like dancing, singing, please contact at reception office, venue or in the contact number shown on the screen: 7002662214, 9401147014, 8638051469. Kardom, pini adap birta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Paipai niphai 30 arni Langlokso RA English ME School thanbang Moheshwar Kalita ingbochok pu kiri amen pen raikom saikhi atum rong along honthe tap honthe phru padosi Pinkhat Rongpi arong amekar Kania Tokbi achor Mariam Rongpipi aphan so-arlo pu kanghon kamatha avepin pen Dokmoka OC Nilomoni Malakar aning hang an thengchoksi se pachelang nangset anpinlo. Laso aphuthak ahokpet akangsai donangji pura kedamtang Chiti niphai 28 arni Diphu Ru Semson Sing Ingti Amir Biri along APHLC rat chari asong ahin pen kachesong asai dengpon. Bangso kachesongpon along Dokmoka OC Nilomoni Malakar aphan amethang kacheklem nangji asai kachechinine abangphu aphan voreng anghoi pen thanpet nangji. Lapen hapu thanbang kangbochok Maneswar Kalita aphan prapjin pen administration atum pen ritarlip pon nangji. Anparta Dokmoka OC Nilomoni Malakar aphan amethang kacheklem nangji asai kachechinine abangphu aphan arpu mate anghoi pen thanpet nangji pu kehang padodunsi pinpur alo sitame District Magistrate arideng pajirpon. Totally false lake, ahok kaliveklo lake, pachobeiveklo. Laso story kaselam ke lake. Lake Bongo Sena atum akam. Athema neli kachini ke Malakar ta Bongo Sena amonit lake. OC ta kali lo. Lahelo OC ta kali lake Bongo Sena amonit. Ba OC lo he, seta Bongo Sena amonit lake. Athema netum chini, police atum angbong ta Bongo Sena amonit do. Lake klemdam ke, haladak Karbi atum aphan peprat phunpo, haladak Bongo Sena atum dodampo, hadak business keklemdamji, hithi kapatidamji pu aphan. Hesor Kalita aphan ke nelitum ke kademand, netum memorandum along ta toklo, alangliphan immediately alangliphan longvek nangji, rivek nangji, longvek nangji, lapen la kiri along netum APHLC amonit atum un-an ke nelitum cherapdunpo police atum along pusi netum pudetlo. Bangso kachesong along APHLC Angtong Ingti Kathar pen pherangke athengno kaningjepon ke hapu kechokchevek abangphu aphan kiri katarlip amen pen kalili aphan kekoitap kekoiphru aphuthak Assam Police, Karbi Anglong Autonomous Council anparta BJP sorkar aphan pinrem padopon. Karbi Anglong Autonomous Council mate Assam Police, BJP sorkar atum aphan sodak pen pinrempon lapen anparta pinpur alo sitame District Magistrate arideng pajirpon. Lasi lapuson khei angbong kapacharvoji aphan police atum keklem abang ke lake ningduk meme alam lo lake. Lasi hala kechokche abangphu atum, adai kedo atum ke lake akhei avelo, adhormo avelo, latum ke thangta avelo. Sitame non pini arni abang ke la komatne aphan nepchek ajoine pen dak ke Karbi akhei aphan si dak ke eplang aphan si dak abang ke nangton phu asonsi mandetlo. Lasonsi nangmanver. Lasi ilitum labang ke chechakver nangne, abatai tin ta itum akhei si aphan lason nangton phuji pu abang itum chechakver nelo labang. Lapen labangso apor ahut neli karju kangtung abang ke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Tuliram Ronghang konatsi kedokok mati. La Karbi akhei kesunglo, tribal akhei kesunglo pulotangte kaiketa abang ke ave. Theklongle kaita. Setame la konane konane eviction klem nangji, tharle nangji, amethang akhei aphan chenek nangji pute kaiketa aphrangsi karjap. Kopi a-leader lo la, kopi a-CEM lo la. Kopilo atum non ne dak alangli aning kethai do kete. Lasi alangli prapjin pen dak non itum asong ajir aphan kachenek lapu-an keklem det apot alangli prapjin pen sodak pen kangsaiji aphan abangke aphrang arjap pusi ning thelo. News report, Karbi Anglong Live. Sangpi Mariam Rongpipi aphan areng ahu kepaso ahir kangtang rak ajok Dokmoka Police Station OC aphan sodak akangsai pipon nangji pusi Dokmoka ahithi along penang an hamphang asong pen rat thurpak kachesong pon. Kedamtang Chiti niphai 28 arni Dokmoka ahithi angbong along KSA Howraghat Regional Committee lapen KSYC Howraghat Regional Committee atum kepatir pipon along prekjam hamphang asong lapen penang an arat chingrumpet pen kachesong asai kedeng pon. Dokmoka ahithi angbong along pensi bangso kachesong pangcheng ponlo. Puthot Dokmoka Police Station an armu kachejeng pen paledamsi Dokmoka Police Station athengno sitame kachesong padodam. Lasi non jakha kali nelitum non Dhananjay Angkolong ke mo kevangjilang arni dak chinek ponpo. Pini arni ke komane Mariam Rongpipi tahai mene mo kevangjilang arni komane ingjirpo, komane ipaipo, lasi lapuson kelang ding angne. Tangji, ajak thik tangji, hala helo nelitum kenangji. Lasi anuttin amen ingpunglo, ili pupung nang juje kenangji, non Mariam Rongpipi hospital dula. Injustice done to the people of Karbi Anglong, especially to the women of Karbi Anglong. We are the women of the Karbi Anglong and we know what the right we have. We will go on fighting unless and until. Kachesong pon ahut kehang pon lake Dokmoka OC Nilomoni Malakar aphan arpu pen pasunsi aron ateng ingsai nangji lapen Mariam Rongpipi areng ahu keso nang aphuthak ahokpet akangsai longvek nangji lapen alangli chorthan bang Kania Tokbi aphan sitame pajok serak nangji pusi hangpon. Ane jong dak non abangke Dokmoka Police Station along an rat thurpak pen dak vang-iklo, dak nangchesongji aphan. Lasi labangso kachesong along Inglongpho KSA amaiphu do, lasi alangli pen le ilitum lamthe isi hini arjupon sinang. Labangso pini kachesong pon alamthe aphuthak. Kachesong mane lake Assam Police lapen Assam Government kechokche pulo, abatai batai Karbi akhei aphan kaita jongoli, abatai batai Karbi akhei aphan kaita kachine kaholo, Sumila Rongpi aphan me kai dutlo, thang justice ave, non Mariam Rongpipi aphan ta terrorist ateng kesi ketheng kechok, current ta pangsiblang. Are terrorist ma itum. Karbi Anglong ke ingsampiklo, peace and prosperity lo tangte le kosonsi inut arlosopi aphan terrorist ateng ketheng kechok current pangsiblo. Ningkang ke ma ningduk me. Lasi DIG, SP of, SP, lapen Governor, lapen Assam Chief Minister, lapen Karbi Anglong Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang, alangli tame labangso aphuthak, Langlongso a-case aphuthak alangli tame ardi pidun chenang. So kachesong pon nangkok alamthe ke lang helo, je so-arlo aphan sopinso police atum kosonsi ari kachirung pen lan ketheng kechok long pen kachinek longpoklo. Halabangso abangke nelitum chechak un-e lapen itum chesong ponji lapen pini pensi nelitum kachesong pon pangchenglo. Assam Police atum ke aphrang pen tame itum Karbi akhei aphan nangchinek do. Aphi tame non ta lason thakthaksi custodial torture mane kepathilotji aphansi Dokmoka OC Malakar abang Karbi, inut Karbipi aphan ke target. Laso apot abangke mantune ta Karbi akhei atum chechakche pusi pini itum kachepaklang Assam Police atum athengno. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Rengma Naga Cultural Society atum pen chepatir piponsi non kevangji Phaikuni achiklo niphai 25 pen 27 nithom an apharman NGADA 2022 Rengma Naga Annual Festival kapaman ponji aphan Tirikam Amei pen kachesik pon. Karbi Anglong along kedo khaiso mate Rengma Naga akhei atum tame methang ajutang jubat kachepavirvedetji mate kacheraikomji pu aphan mathasi pining 2022 abaha aphan NGDA 2022 Rengma Naga Annual Festival kapaman ponji aphan Rengma Naga Cultural Society atum pen kachesik pon. Non kevangji Phaikuni achiklo niphai 25 pen 27 nithom an apharman lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Phangcherop Karenga Rengma arong along kepaman ponji aphan Tirikam atum pen chesik pon tanglo. Bangso ajaimek kepachun ponji aphan RNCS Tirikam Amei atum pen dode sangsi chingvai chingsai pedo pon bomlo. Bangso ajaimek kapachunponji aphan Tirikam Amei along meiphu Khenga Rengma, chunbang Duelo Rengma lapen zonal along ameiphu chunbang lapen rong asar atum cherap cheto pedobomsi bangso ajaimek kapachunponji aphan chesikponbomlo. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Amar Jeevan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Lapen anparta nangli nahok damde hem totlun pen nangli hem an nangkepathon kok mate home delivery avarsai setame do ikji. Lasi humri iknon Amar Jeevan. Bang ke bortoman la Amar Jeevan adavai chendun pen. Jolai ri keng keso katimi, harjat, hai bang ke asap mepon bom. La phasa pipi jun bang ke. Ako lasi ako non kachen thulo. Klardak pen kachiniji aphan 6552644568 along humri iknon. Langhin constituency keparlo Jaipong havar along kedo Jaipong pathu aklam along kedamtang Chiti niphai 27 arni anerlo porphai 12 apor APHLC asong pen armu okso kachepo-ok mate mass joining amei kedengpon. Bangso amei APHLC Jaipong aro meiphu Ram Terang pensi mei chariponlo. Mei along APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Langhin aro bidisar Sarmung Rongphar, Jaipong aro kongchunbang Sar Imbe, Phuloni aro ameiphu Dhoniram Timung, Dongmukak pen Robising Ronghang, CC pen Sermon Tisso, APHLC Women Wing pen Rita Kramsapi anparta ke-ongdung manpeng kedo atum chetongdun. Bangso amei along kadokave don 54 sose arat atum mena rat chari asong che-o tekangsi APHLC henlo rat apharman ahokpet karjap thipji abanglo pu pen puthot patumi prekjam rat chari asong jam mate BJP, Congress along kacherapdunver atum puthot APHLC asong along patumi amei along chepa-okdun tanglo. Bangke don 54 sose abang bangpi atum bangke APHLC asong puthot jakong. La bangke nelitum theklong bang lalo. APHLC along ketheklong bangke election jutko pen sitame dak nelitum asong along nangchepa-okdun lapen jakong nangchedun bangke ington pen pin lang. Arnivang nangthakdun dak arnivang si jakong nangchedun lo. Lasi lake klardak lo bang lahelo jakong batbom pulotangte lake kehai angthek. Jakong batbom pulotangte kehai angthek lasi so Karbi aso atum lapen tribal aso atum kedo-an Karbi Anglong along kedo-an abangke non ephang kevangji ke APHLC asong ke Karbi Anglong Autonomous Council ke lake chari vekpo pule labangke neli tong chok. Than ponlo non amei jutjelang. Amo ketheklong abangke don 54 sose arat abangke dak APHLC asong along ke nangchepa-okdun. Dak abangke ongdung abangke BJP asong pensi danglo, lapen ajahak Congress pen lapen kaprek kaprek asong pensi dak APHLC asong pensi nangchepa-okdun. Lasi dak la nangchepa-okdun atum an aphan abangke nelitum khei asong japo asong japi pusi itum ning aklong pen kehok pon. Kehok pon ke bang lahelo. BJP asong along ke mass joining ponji pulotangte bus pen ingtung dam nanglang, tangka maha pu hajira ason pi nanglang, pai dam nanglang pon ke di. Seta dak nelitum asong along abangke lalo kadokave ta aning aklong pensi kevang. Emethang adet longri aphan chinghon thekji mene pusi dak kevang. Ajahak police atum abangke hala apek kok ta bung nanglanglo pusi. Lasi labangke dak Karbi Anglong Karbi so-arlo atum aphan kelangrem kelangsut lo pon. Lake kachesong abangke lake ingtonlo Karbi Anglong arat lake party song pinsi hurprup nangji labang. Lapen dak so-arlo police ta do. So-arlo police do theklo le kosonsi dak sopinso police ta kesapdun hai lake. Halake lake ahon si kali lake. Lasi laso aputhak Karbi Anglong arat kedo-an abangke ingsamri nangne. Kadokave ta nangparlo labangke chesong vek nangkok. Lahelo neli puji ke laso aputhak. Langhin pen Sarpangri Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency along kedamtang Chiti niphai 28 arni Nilip Veterinary asaihem along Commemorating World Rabies Day kapaman pon. Pirthe ke monit monor det le keso si kachelang nangchotji kali. Marat mareng aphan ta keso si kelang nangji akenangsot binong. Pu pen isi marat mareng aphan keso kelang adim do, areng kelok alam pen veterinary pusi pudam. Lasi Nilip along ta marat mareng aphan keso si kelang adim dolo. Lasi kedamtang Chiti niphai 28 arni Doctor Rukasen Terang pen kethanpon ke aningkanvang ta World Rabies Day pamanponlo. Lapen rabies pu akeso ke methan kekor along pensi ingcham chemandetji. Lasi anti vaccine akejoi pen kipiponlo. Lapen Nilip arat aphan kevangjilang along lapuson thakthak asai along methan aphan vaccine kipidunji aphan than pachinipon. Bangso asai along kacherapdun VFA Devinson Rongphar, Chowkidar Hemari Teron, VFA Deithor Dev Charan Jha lapen Pashu Sakhi atum, Serdihun Katharpi, Mosomi Rongpipi, Dimi Teronpi, Chong Rengma atum pen cherapdunsi Jon 23 amethan aphan anti vaccine piponlo. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Nilip MAC constituency keparlo Koilamati havar pen kahelo kilometer 38 Khonwani Govt LP School kedamtang ningkan 1999 aningkan pen hadak inglong kedo arat atum aphan lo kecharli ahin kepathekrepji aphan lo kecharli ahem kimpilo bonta kenangsot ason nonpu anta longlelang. Anuttin asomar atum aphan ta lo kecharli mate tokbor apirthe amek kapachechar pirepji aphan Karbi Anglong atok ano kedo thoinon lapen inglong ahavar non aphan sita Karbi Anglong Autonomous Council pen varsai pisi lo kecharli ahem kimpiponlo. Nilip ahavar along ke thoi mate inglong ahavar malom kedo kaboche arat aphai ongmu athe ili Karbi akhei pen chenglok Rengma akhei inglong aso atum anke hako penta inglong arlok kedo aning chepangsam thekmu. Khonwani Govt LP School adung arai kedo ke Rengma arong mate Khanari Rengma arong, Khonwani Rengma arong lapen Chosen Tongri osomar atumsi nangkedun. Khonwani Govt LP School along kenangsot ke jasemet ke hadak kedo lo kecharli atum aphai kadokave 17 sose do. Laso school along ke kangni aphan bench ason kadure dolang. Keban amat kaheno dolo lapen laso school ahoi arpong mate boundary wall avelang nonputa. Lapen hadak kedo headmaster kipu ateng pulote neli ke headmaster asai chot kalisi BLO asai ta klembom. Nelitum along ke Koilamati pen ha Khanari atovar mesen kave ta iduk dopik. Lapen phone network kave ajoine BLO asai keklem ta penang an iduk dolo. Bonta sorkar atum kopisi kapinkhat ma ke klemponbomlo. Non nelilong nangkecherapdunji aphan assistant thanbang banghini nangtoi dolo. Non abang ke asap joimuchet dolo. Inut ke West Karbi Anglong Kheroni asor lapen inut ke Bokajan asor. Non amat teacher quarter ave pusita daksi dobomsi lo kethan nangcherapdunbomlo puta headmaster pen ningjepon. Atengsi ajat facilities tame pibomlo. La uniform longlo ma? Uniform longlo. Long adi? Longlo. Ako la mid day meal ke sono? Mid day meal ta longlo. Longver di? Longver. De labangso nanglitum along, nanglitum school along toilet pen chenglok la boundary wall pini dolo ma? Boundary wall avelang sitame toilet kedo. Toilet kedo lo di. Toilet kedo. Te bench desk facility hai ke? Bench desk abang furniture abang ke alang sufficient kalilang. Torde chol lang. Labangso school komantu aningkan si establish aso? Lake 48 pen, 1948 pen. 1948 di. Te labangso school teacher headmaster ke nanglilo ma household pen ta? Kalilo, alangso ahut ke neli polo. Nangli po di. Neli polo. Pensi ako nanglilo ke di. Kalang, kalang. Lasi prapjin pen nelitum akesung ason do-an ta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Education in-charge EM Richard Tokbi atum aphansi ning kachethe dolo. Student কিমান আছে ইয়াত? ষ্টুডেণ্ট মানে আমাৰ টোটেল? ক্লাছ 1 আৰু 2 চাৰিজন। আৰু নাৰ্চাৰীটো হৈছে 12জন। সব টোটেল কিমান আছে? টোটেল 16। 16? 16, 16। 16? Yes. 16. 16, only 16? Yes. Only 16. Oh. Teacher কেইজন থাকে ইয়াতে? তিনিজন। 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 মিড ডে মিলটো দি আছে নে? Mid day meal sir মানে ৰেকৰ্ড মতেতো তিনিজনৰ ল'ৰাহে পায় mid day meal. মানে আমি জানে মতে। আমি অহা পাছতো জানিছোঁ যে মানে তিনিজনৰহে mid day meal পায়। আৰু এইটো মেনেজ কৰি মানে যেনেকা খুৱাব পাৰে, হেড ছাৰে খুৱায়। আৰু কিবা ইউনিফৰ্মটো পাইছে নে? ইউনিফৰ্মটো চব ল'ৰা ছোৱালী আছে ইউনিফৰ্ম। ইয়াত খোৱা পানী ফেচিলিটি আছে নে নাই? ইয়াততো খোৱা পানী sir, ring well ring well আছে। ৰিংৱেল আছে। আৰু মটৰ ফেচিলিটিটো কৰা হৈছে, কিন্তু কাৰেণ্ট এতিয়ালৈকে লগোৱা হোৱা নাই। Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Pini adap birta abangke lapu-ansi kangton-iklo, tumi thakme, kardom.